Bore da, ga i helpu? Dwi'n chwarae am i siopa. O, dwi'n Julia a siopa ich a trwch yn, yn i'r chwith ac i'r dde. Ond ble mae siopa? O, flan i'r eglwys. Pam wyt ti'n eisiau mynd i'r siopa? Achos dwi'n hoffi bwyta cŵn bwyd. A fi, dwi'n dwi'n mwynhau chwarae pêl-droed. Mae'n mae'n well 'da fi pêl-droed na pêl-rwyd. Wyt ti'n gwylio hoffi mynd nofio? Nag ydw, achos mae'n anodd. anodd. Pryd wyt ti'n mynd... Pryd wyt ti'n nofio? Dwi'n mynd i'r pwll am ddydd Mercher gyda ffrindiau. Diolch yn fawr. Dim problem, hwyl. Hwyl fawr.